alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram alem hozorote ekkán sual goijjé dé. Ere kissú kissú bacca ókkol maar feçottú foida óiye dé ere matár mazé ekkán ferferi fatol ekkán sam beraiyére bóle héndilla fuain hudún, kissú kissú fuain hudún héndilla foida ó. Ín daiya ókkole, ziín niki daiya asé, dóroní ókkol asé, hítara hoói fare. Hén ítara hoó, asólor mazé héndilla matár mazé ferferi sam ekkán beraiya, héndilla aiyé dé híyan sóhi. E ferferi ziyán niki fatol ferferi ekkán, mani, gurur de asé ki, sorok hudún uá feçor mazé beraiya táke dé fatol ferferi goríya, héndilla de asé ebbe fatol, faní saá de hanit dóli diya ebbe fatol ferferi, héndilla beraiyére aiyé dé cis híyanoré bóle kiyé kiyé loiyaró, ela híyanor cúa gorái félaiyaró, híyanor tabis banaiyaró, kúl goríyaró, honó musibotor mazé zailé bóle híyan loi zailé, ki ó dé, bicí de asé zite dé, ótoba híyanor mazé de asé borkot ó dé, híyan mone mone goríyaró héndilla loó. Yíanor honó córiyotor asól asé né? Hén hoiyére ekkán sual goijjé. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه، اللهم مفهم سليمان فهمني ومعلم إبراهيم علمني. Toi fuar fúañti ziín niki maar feçottú Allah subhanahu wa taala insánor silsila de Allah ye hén gorí de cúru goijjé. Añára yó maar feçottú ói aiccí. Añárar baf dada yó beggún mumikká yó insánor silsila hén ói aiyér. Yían honó aibor hotá no. Baiccar fúañti ziín maar feçottú gonda bogáiya loiyaré aiyé, zol asé, maar fúañttu zol foré, fuar fúañttu maar feçottún, ótoba matár mazé kissú fatol ferferi, héndilla hudún beraiyaró aiyé. Íinor mazé borkot asé buli hoiyaró, íinoré tabis banaiyaró, loiyaró rakón, yián muchrikana rosom, muchrikana akida, cirki akida. Yián cirik akida, muchrikana akida, hinduwana akida. Yián Islamor mazé híyanor honó kisímor ki nái. Asól nái, Islamor honó icára yó nái, ima yó nái. Híyanoré cúa goráiyaró, tabis banai loiyaró, híyan loiyaró ikká ikká zon. Híyanor mazé borkot asé buli mone gorón. E íinoré Islame mana goijjé dé. Átor mazé fita bañdon, uán bañdon, uún lotkai don, eín lotkai don, cíñor lotkai lon golar mazé. E íin cirik dé, Allar nobi híinoré hoiyé dé cirik. Híinoré de asé, híinor mazé de asé borkot asé, híinor zoriya cáñt ó dé, híinor zoriya borkot ó dé, híinor zoriya zite dé, híinor zoriya galeb ó dé ducmonor uore, híine goré dé, hén hoiyaré goré dé, íin cirik. Te iín bilkúl mana, te añárar hozorot hoiyé sualor mazé, eén fiça háiye dé híte híyan loi giyérar, zibonor mazé hín loi fiça no há. Í fiça háiye dé híyanor mazé Allar ottún taré ítaré uggúa ki diyé dé? Mane Allaye taré muhábbot goittó saádde óibo, uggúa manúic bóle hín loi híyanor tabis banai loiyaró, honda asé, dhoóñr uggúa hañsé, maincór hañsé giyé, mane musibotot foijjé, hítare dhahaiyé hér giyé, hítare híbar mazé eén fiça diyé dé, mane ar hín loi fiça zibonot no há, hín loi fiça diyé buli hoór. Kúb bála gorí fiça diyé dé, yián bicí bála óiye, yián bicí behétor óiye, hítare Allah taala ham yiánottú rukibálla saádde. Cirik yiánottún firai aníbálla bóli, hítar uore musibot yián aiccé, toóu zodi firi no aiyé dé óile, héttor mazé híte musibot yián loi cirik loiyaré zaibo dé hóbor. Hítattú firi aibálla, Allah taala kissú kissú maincóre, insánoré, ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Allah hoódde ki, manúic ruju óibálla bóli dhoóñr azab no diyaró, cúñço cúñço azab diyaró aññí maincóre firai aníbálla sai, taáki manúic firi aibálla. Toóu firi no ailé ítare boro azab íba dibo dé. Toi ítare maijjé dé yián ítar kual bála bóli hoó foribó. Kiyólla híte andóle híyanor uore ossé no maritó bóli híte hédin zar hañsé giyé híte zodi ítare no maitto, fiça no dito, híte buzí zaito ki, yiánor zoriya de asé mui izzot faiyum dé, yiánor zoriya ducmonottún basi faijjum dé, zalem hákamottú basi faijjum dé, héen gorí híte cirik akida yián loi hoborot zaito goi. Aijja duniyar fiça ibá to céc ói zaibo goi, duniyar fiça ibá dabai dabai goille gom ói zaibo goi. Duniyar fiça ibá loi honó abadal abad jahannamot tána foribo. Ahérotor fiça kiyólla? Ó Allah, دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Hé, te hísabe, iín cirik akida iín, cirki akida ókkol iín. Allah subhanahu wa taala somosto musolmanoré iínottú basi táibolla toufik enayet gorouk. Amin.